Pelargonije su omiljeno ljetno cvijeće velikog broja varijanti, a njihove se boje rasprostiru u beskrajnom broju nijansi. Kako bi njihovi cvjetovi ukrašavali balkone i terase, pelargonije je potrebno pripremiti za zimu. U današnjem videu saznajte upravo to. Kako ih pripremiti za fazu mirovanja, kako ih održavati i razmnožavati. Pelargonija je poznata pod mnogim imenima kao što su žeravak, muškatla, džiran, čoketa. Omiljeno su ljetno cvijeće koje ukrašava brojne balkone i terase. Kraj je oktobra i na mojim pelargonijama vidi se da pomalo gube živost i listovi lagano žute. No, još uvijek su temperature i vremenski uslovi pogodni. Na ovim biljkama koje još izgledaju dosta zdravo, ukloniti ću sve žute listove, ocvale cvjetove i one suhe grane, te ih nakon toga zaliti i ostaviti još neko vrijeme da krase moju terasu, sve dok ne najave prve mrazeve, kada ću ih naravno unijeti u zatvoreni prostor. Viseće pelargonije vole obilje svježeg zraka, stoga nisu pogodne za uzgoj u zatvorenom prostoru. No zato od maja do oktobra, kada im je vrijeme cvjetanja, krase mnoge balkone, a možete ih staviti i na prozor. Njeni dugački, krhki izboji čine tu vrstu pogodnom za uzgoj u ukrasnim posudama, naravno na sunčanim mjestima, a najčešće dolaze u bijeloj, ružičastoj, crvenoj i ljubičastoj boji. Ove nježne, višegodišnje trajnice najčešće se, nažalost, tretiraju kao jednogodišnje, no uz malo pažnje i njege, pelargonije mogu preživjeti zimu. Pelargonije za prezimljavanje zahtijevaju dobru svjetlost, strujanje zraka i prostor u kojem nema opasnosti od mraza. Inače, pelargonija može cvjetati cijele godine ako je izložena suncu i temperaturi višoj od 13 stepeni. Najbujnije cvijeće postiže se postavljanjem biljke na prozračno i vrlo osunčano mjesto, pa ju je stoga najbolje držati na balkonima okrenutima prema jugu. Ovom cvijeću ne odgovara previše vlage, stoga ga je potrebno polijevati tek povremeno kada je zemlja unutar 2 cm potpuno suha. Za velikih vrućina, naravno, zalijevanje može biti učestalije. Pri zalijevanju treba vlažiti isključivo zemlju jer će previše vlage na listovima ili cvjetovima uzrokovati truljenje. Pretjerate li sa zalijevanjem na biljci, može se razviti siva pliesen, bolest koju je potrebno odstraniti, a očišćenu biljku potom tretirati fungicidom. Crveni rubovi na listovima upućuju da biljka loše podnosi hladno vrijeme, pa je može biti potrebno sklanjati u zatvoreni prostor tokom hladnih noći. Pelargoniju je svakako s vremena na vrijeme potrebno podrezati, uklanjati potrošene cvjetove kako bi se potaklo rađanje novih. Prihranjivanje je obavezno kod mladih biljaka, a može biti potrebno i u vrijeme najjače cvatnje, tokom vrućih ljetnih mjeseci. Zato se koristi gnojivo na bazi fosfora. Pri tome treba birati prihranu sa što manjim udjelom dušika koji može osiromašiti cvatnju pelargonije, a potaknuti razvijanje listova. Sredstva za prihranu pelargonije možete naći u svim vrtnim ili većim tržnim centrima, a uputno ih je koristiti 1 do 2 puta mjesečno za najbolje rezultate. Zalijevanje i njegovanje biljaka mlijekom koristi se radi prihrane cvijeća, ali i radi zaštite biljke od patogenih organizama i ostalih štetnika. Mlijeko naime sadrži minerale poput kalija, kalcija, fosfora i magnezija, koji potpomažu rast i cvjetanje biljaka
te im jačaju imunitet. Osim toga, biljke tretirane mlijekom bolje apsorbiraju hranjive tvari iz zemlje u koje su posađene. Postoji nekoliko načina pripremanja pelargonija za zimu i razlika je u tome da li se vaše pelargonije nalaze u posudama ili su posađene direktno u zemlju. U svakom slučaju biljke je potrebno pravilno orezati, a ukoliko su vaše biljke još uvijek zdrave i bujno cvjetaju, odgodite taj postupak. Orezivanje biljke je najbrža i najjednostavnija metoda. Pelargonija se skraćuje na trećinu biljke te ju je potrebno zaliti. Uklonite sve uvenule listove i cvjetove i obilno zalijte biljku. Unošenje pelargonija na zatvoreni prostor treba biti prije prvog mraza. Posude sa pelargonijama smještaju se u hladnije prostorije gdje će prezimiti. Prostorije sa nedovoljno svjetlosti mogu se obogatiti dodatnim osvjetljenjem. Biljke treba povremeno zalijevati kako supstrat ne bi bio potpuno suh. Pri zalijevanju ne treba pretjerivati kako ne bi došlo do truljenja korijena, a time i do ugibanja biljke. Obavezno uklonite sve potpuno suhe dijelove biljke, ove druge grane potkratite, a ove kratke zelene mlade grane možete ostaviti. Iz ovih dijelova koje ste ostavili, na proljeće će krenuti novi mladi izboji i imat ćete ponovno bujne i lijepe biljke. Biljke koje su posađene vani direktno u zemlju treba dovesti u stanje dormantnosti, to jest u neko stanje zimovanja. Te biljke se prikrate na visinu od 10 cm, uklone se uvenuli listovi, cvjetovi i pupovi. Prije vađenja iz posude ili iz zemlje provjerite zdravstveno stanje biljaka, jer su mogući napadi štetnika ili bolesti. Njihov korijen nježno očistite od supstrata. Biljke postavite naopako, objesite ih na uže u prostoriju u kojoj je zimska temperatura oko 10 stepeni. Jednom mjesečno korijen te pelargonije namočite u vodi na sat vremena, a zatim ponovno vratite na mjesto. U proljeće biljke se mogu presaditi u posude. Od ovih dijelova koje ste uklonili i koji su još uvijek mladi, mekani i zeleni, možete napraviti i reznice te razmnožiti vaše pelargonije. Idealno vrijeme za uzimanje reznica jeste krajem septembra. Na taj bi se način osiguralo biljci dovoljno vremena za oporavak, no reznice se mogu uzimati i u drugim dijelovima godine, samo je bitno da biljci osigurate potrebne uslove. S obzirom da smo dosta ovih dijelova odrezali, bilo bi šteta ne iskoristiti ih da napravimo nove mlade biljke. Potrebno je uzeti reznice dužine oko 8 do 10 cm. Reznice moraju biti mekane, ne smiju biti oni drvenasti dijelovi. Od baze do polovice reznice potrebno je ukloniti lišće. Reznice se mogu umočiti u hormon za ukorjenjavanje, ali to nije i potrebno. Reznice se sade u posude ili sandučiće punjene supstratom. Reznice obavezno režite oštrim alatom, nikako ne škarama koje gnječe tkivo. Nagnječeni rez teško zarasta, te predstavlja ulaz za razne patogene mikroorganizme koji se šire provodnim snopovima po biljci te izazivaju truljenje. U pravilu rez bi trebao biti što bliže koljenca, to jest zadebljanja na stabljici, jer se na tom mjestu nalazi najveća koncentracija biljnih hormona potrebnih za stvaranje novog korijena. S donjeg dijela reznice uklonite listove kako ne bi trunuli u supstratu. Reznica bi trebala, kao što sam rekla, biti dužine oko 8 cm, ali važnije je da ima barem 3 dobro razvijena okca. Posude sa reznicama potrebno je smjestiti na toplo i sunčano mjesto
te prekriti plastičnom vrećicom kako bi se zadržavala vlažnost supstrata. Nakon nekoliko sedmica vrećice se mogu ukloniti, a biljke bi trebale biti spremne za presađivanje u veću posudu. Ja sam u zemlju dodala i perlit koji smo već dosta puta spominjali, a on služi kako bi zadržavao vlagu i kada je potrebno biljkama otpuštao je natrag u zemlju. Ovim reznicama je potrebno da imaju malo više vlage, te je potrebno da se čuvaju na temperaturi barem oko 20 stepeni kako bi se potaknuli na razvoj korijena. Tokom zimskog mirovanja pelargonije treba vrlo malo zalijevati. U februaru i martu unose se u toplije prostorije i počinje se sa prihranjivanjem i zalijevanjem, kako bi se biljke dobro razvile do početka sezone sadnje. Nadam se da ćete uz ove savjete sačuvati, razmnožiti i uzgojiti divne i bujne pelargonije.